toea su. Qua tute quante merde de piegore e merde de cavai, de vache, qua, e a baia, e el caretin, na cariola fata cusì. Questo chi era? Come? Giacomo Braeto, che stava su a caseta che picola, Via de Marie. Via de Marie, proprio là. E ora, e lu dopo cosa ghe faseva sto leame? Lu vendea, par vivar. Iera un povero vecio. Faseva sto mestier qua par vivar, i so fioi, no so dove che sia stà. Alora faseva na corte, cosa faseva? Lu se faseva na bela corte e la vendeva ai contadini dopo, quando quei che gaveva poche vache, o na s-cianta de tera, o fià de ortesela, iera leame bon. Ma quanto leame podeva? Ah, lu lavorava tuto quanto el giorno, quela era la sua vita. Quelo era el so lavoro. Io co partia da casa, col cariol, la baia, a scoa. Sempre, el cariol dopo ndava a casa e caminava sempre torno cusì. Come che uno gavese fato sto certo. Ara che na volta ghe iera boaste par strada. Ghe iera tante, varda che iera i cavai che pasava, qualchedun iera musi. Iera tuto cusì. Ma lì, steso musi o musi, cavai, o piegore. O piegore. E quindi lu netava anca la strada? Lu netava tuto, ben neta, sempre la strada iera pulita, parché lu la scoava drio man. Iera vecioto ben quando che go conosuo mi, però el ga fato par tanti ani, mi iero cea, lu iera ben vecioto. E te lo vedevi pasar? Sto veceto. I so atrezi erano? Scoa, baia e cariol. A scoa e baia, la baia quadra, la baia. Me ricordo, varda, fate cusì. Fate, sì, fate con? Spondine, sì. E se anca spondineta. Ah, da baia. Che tegnea, te sa, come che se dixe anca deso ancora in giro, che baia. E cariol co le rode de goma? No, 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 na cariola, na roda granda de fero, la baia. Na roda bela granda de fero. E el cariolo no iera proprio fato cariolo, iera un poco, anca queo fato squadrà cusì. Mi credo che lo gavese fato lu a man. Co na roda granda, no me ricordo che roda granda cusì. Era fata par cariolo, piata. Ma che sponde in fianco, che iera do sponde par tegner su el cariolo, no? Se no e briciole, e fa cusì, la ga fata lu, sens'altro quatro toe. E iera un nanin picolino, un omeneto picolo, lu iera el so mestier. N'altra cosa che me vien in mente deso xe che dixeva, varda che xe Giacomo Braeto co Bunea. Gilberto che ciamava Bunea. Ah, Bunea, sì. Bunea. Sì. E cariolo. Anca me nono i dava Bunea. No i ghe ciamava cariolo, i ghe ciamava Bunea. La caena i ciamava mia cariola. Bunea, deso varda cosa me vien in mente sto istante. Bunea. Sto Giacomo, povero vecio. La cariola i ciama cariola. Ma queo no iera un cariolo, iera... Ah, cariola, la Bunea. Ma alta abastansa o? La s-cianta, da butita asai. Picola, no alta, ma lu gaveva meso la spondina che fa un bel cariolo, in modo da menarlo che sia circa, sarà stà un quintal de roba, pi, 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 parché... Pensa che grasa de vita che faseva. Parché quando su polvere, un poco de tera, un poco de questo, un poco de queo, vien su bela roba, insoma. Come fasevi a vivar, porca miseria? Viveva, sì, parché se contentava che el franco na volta che mi lo... Braeto, i veci dove iera le pension? Tanti viveva cusì, Camillo, se contentava che a meza ombra, dopo... E pension na volta dove iera? No iera gnente, una lira no ghe iera. No ghe iera gnente.